Alhamdulillahirrahmanirrahim. Warga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kembali bersama setelah melaksanakan ibadah salat subuh berjamaah di pagi ini wargi, dan kita lanjutkan silaturahim dan juga talabul ilmu kita di Obsesi Pagi Dahlia di 101,5 Dahlia FM Bandung Goyang Sik Asik. Alhamdulillah di pagi ini Wow dan juga Kang Asep Anam dari doa Kang insyaallah akan menemani segala aktivitas wargi hingga nanti menjelang pukul 6 pagi. Wargi Dahlia, sebelum kita bersama menyimak tausiah yang akan disampaikan oleh Kang AA di pagi ini wargi, langsung saja Wow undang buat wargi Dahlia yang punya pertanyaan, kritik dan saran yang ingin disampaikan di pagi ini, mangga silakan warga Dahlia langsung dikirimkan baik lewat SMS dan juga WhatsApp ke 085521111015 wargi. Juga insya Allah nanti setelah kita bersama menyimak tausiah yang akan disampaikan oleh Kang Asep Anam, kita undang warga Dahlia untuk berdialog interaktif bersama Obsesi Pagi Dahlia. Warga dapat menghubungi 73028 atau 7311710. Untuk itu langsung saja kita bertemu dengan Kang Asep Anam dari doa Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kang Wawa sehat Kang? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kang Asep oke panginten, mugia dalam keadaan sehat walafiat ya Kang ya. Alhamdulillah. Aduh, subhanallah. Kang Asep maka Kang langsung saja untuk menyapa warga di hari pagi ini dan juga menyampaikan tausiah kepada warga. Baik, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Al-Mukarramun, para ulama, saudara kaum muslimin, wargi Dahlia dimanapun berada, yang seluruhnya saya cintai, Allah sayangi, Allah muliakan. Alhamdulillah pagi ini dengan pertolongan Allah, dengan kudrat iradat Allah, kita semua bisa sama-sama bergabung di 101,5 Dahlia FM. Semoga seluruh warga Dahlia dimanapun selalu berada dalam lindungan Allah, disehatkan lahir dan batinnya, keluarganya sakinah mawaddah warahmah, putra putrinya solih dan soleha, segala permasalahannya diselesaikan dengan baik dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Warga Dahlia, suatu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya oleh sahabat. Ini dijelaskan dalam hadis riwayat Al-Hakim. Su'ila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya, Ayyul kasbi atyab? Ya Rasulullah, usaha apa yang paling baik? Kalau bisnis apa yang paling baik? Kalau usaha apa yang paling baik? Faqala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, amalur rajuli biyadihi. Usaha yang paling baik itu adalah seseorang mendapatkan rezeki dengan hasil keringat sendiri. Itu. Wa kullu bai'in mabrurin, dan semua jual beli yang mabrur. Jual beli yang mabrur, apa maksudnya? Yaitu la ghasya fihi wala khiyanah. Jual beli yang gak ada tipu menipu di dalamnya.
jual beli yang nggak ada khianat di dalamnya. Nah, jadi ini rupanya sahabat nih penasaran, jenis usaha apa yang paling baik, yang paling disukai oleh Allah. Jawaban Rasulullah itu indah. Jawaban Rasul tidak merujuk kepada salah satu jenis usaha. Jawaban Rasul itu universal, menyeluruh. Usaha apa saja itu disukai oleh Allah. Yang penting seseorang mendapatkan rezeki dari keringatnya sendiri. Sebab ada juga orang yang mendapatkan rezeki, mendapatkan harta, mendapatkan kekayaan dari hasil meminta-minta. Dari hasil mengemis. Nah, itu tidak disukai oleh Allah. Bahkan Rasulullah menjelaskan mazalar rajulu yas'alun nas hatta ya'tiya yaumal qiyamati laisa fi wajihi maz'atul lahmin. Seseorang yang selalu meminta-minta kepada orang lain, maka dia nanti akan datang di hari kiamat menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan wajah yang tidak berdaging. Lo dikirim kepada pemerintah, misalnya untuk pembangunan pesantren, datang kepada pemerintah, itu nggak apa-apa, boleh. Itu juga sewaktu-waktu. Yang kedua,
Kalau betul-betul terpaksa demi menyelamatkan jiwa, sudah berusaha kesana kemari mentok, usahanya lagi hancur, misalnya bisnisnya lagi hancur, kena tipu, rusak, harta bendanya habis, sementara usaha belum bangkit lagi, dan kebutuhan sangat mendesak, gak bisa ditunda. Beras sudah habis, uang tidak ada, simpanan tidak ada, benar-benar dalam kondisi terpuruk seperti itu. Maka dalam benar-benar keadaan terpaksa seperti itu, boleh seseorang minta kepada yang lain, karena kondisinya benar-benar sangat darurat. Jadi dalam Islam minta-minta itu haram, kita lihat. Tapi kalau ada yang ngasih, haram ditolak. Misalnya suka ada warga Dahlia yang datang ke radio, tementa Ustaz, tementa. Juk-juk datang mereka radio, nyanak bubur misalnya, sok ayat hari dah ibu sah kawannya bawa makanan, kemudian bawa amplop gitu lah. Ya jangan kau Ustad, oke kau ke Kang Owo. Nah, kita nggak meminta, tapi itu datang dengan sendirinya, maka kita pun nggak boleh menolak. Jadi meminta-minta itu haram, menolak juga haram. Rasulullah tidak pernah menutup kebaikan orang. Kalau kita menolak pemberian orang, berarti kita menutup kebaikan orang. Nah, jadi seseorang mendapatkan harta, mendapatkan kekayaan, itu dari hasil keringatnya sendiri. Itu adalah amalan, usaha, bisnis yang paling disukai oleh Allah. Jenis usahanya ya silakan. Mau ngojek misalnya, mau nge-grab, silakan. Dan yang kedua, jenis usaha yang disukai oleh Allah itu adalah jual beli. Jual beli. Tapi jual beli yang mabrur, kata Nabi. Jual beli yang bagaimana? Jual beli yang mabrur, jual beli yang tidak ada tipu menipu di dalamnya. Jual beli yang tidak ada kebohongan di dalamnya. Kalau jual beli yang ada bohongnya, yang ada tipu menipunya, yang ada unsur pengkhianatan di dalamnya, maka itu jual beli tidak disukai oleh Allah. Mangai daging ayam seberapa kilo? 32.000. Atau semang 30-nya tetiasa tuh neng. Jadi tenaga ada 30 hiji misalnya. Padahal jadi tunamangan 25.000. Nah itu ada unsur khianat di sana. Ada unsur kebohongan. Ada unsur tipu menipu di sana. Maka itu bukan jenis usaha yang disukai oleh Allah. Usaha yang disukai oleh Allah itu adalah seseorang mendapatkan kekayaan dari keringatnya sendiri, dan juga seorang yang berjual beli dalam keadaan tidak ada tipu menipu di dalamnya, tidak ada pengkhianatan di dalamnya, tidak ada unsur kebohongan di dalamnya. Jadi kalau dagang teh kedah jujur,
Ulah make nipu, ulah make ngabohong. Saya itu mobil teh mulus. Orsinil cetna oge, padahal Dempulan. Mulus padahal tabrakan. Nah itu jual beli seperti itu, jual beli yang tidak disukai oleh Allah. Di amalun rajulin biadi, jualan pulsa misalnya nah itu bisnis yang disukai oleh Allah daripada kang yang tereh benghar tapi menta-menta ka batur. Itu tidak disukai oleh Allah. Sepano mah yang ngajengleng buka pesantren badag misalnya dar ngadon menta-menta. Nah itu tidak disukai oleh Allah. Kecuali lamun aya jamaah hidang datang, Ustaz, abdi mah nyunkeun doa we ti sadayana. Ieu apa nadapi doa di sadayana abdi bade ngabangun pesantren di soreang misalnya. Tek kana we Ustaz, abdi ngiringannya bade ngintun semen 50 sak. Eta mah kan rezeki yang tidak diduga-duga. Tidak masalah. Tidak masalah itu. Atau misalnya jamaah hidang, Ustaz orang keur ngabangun misalnya, hayu orang nyisihkeun rezeki orang keur bekal orang di akhirat. Aya nu hidang gitu misalnya, langsung datang ke tiap-tiap rumah gitu tah. Itu bukan ustaznya, enggak masalah. Enggak masalah. Itu adalah rezeki dari Allah, itu adalah malaikat, pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika itu rezeki itu datang, Pak Ustaz dia nyangakeun ti jamaah abdi nu ngordinir misalnya, ya Allah ya gini 12 miliar misalnya taulah ditolak eta rezeki. Jangan menutup rezeki orang. Nah itu yang dimaksud dengan amalun rajulin biadi. Ya seseorang dia bisa kaya, dia bisa banyak mendapatkan harta dari hasil keringatnya sendiri, bukan dari hasil meminta-minta. Makanya jangan heran kalau sekarang misalnya sempat viral ya, ada pengemis dia bawa duit ratusan juta, gitu. Bukan masalah kepemilikan hartanya, bukan masalah punya duit ratusan jutanya, tapi cara mendapatkan duitnya itulah yang jadi sorotan, yaitu dengan cara meminta-minta. Walaupun memang meminta-minta beda jeung preman jadi termaksa, hanya sebatas mamanawian we sugan aya nu ulas asih kan itu judulnya meminta-minta. Nah itulah wargi Dahlia. Jadi dalam hidup ini memang kita semua harus betul-betul kita ini berada di jalan atau di jalur yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bisnis atau usaha yang paling disukai oleh Allah adalah seseorang mendapatkan kekayaan dari hasil keringatnya sendiri. Yang kedua, jual beli yang mabrur. Jual beli yang mabrur artinya jual beli yang tidak ada tipu menipu di dalamnya, tidak ada kebohongan di dalamnya. Itulah jual beli yang mabrur. Dan jual beli seperti itulah jenis usaha yang disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja Kang Owo ya, pemanasan di pagi ini, mudah-mudahan barokah untuk kita semuanya. Amin. Amin. Hatur nuhun Kang Asep atas tausiah singkat yang sudah disampaikan di pagi ini, dan langsung saja kami undang wargi. Silakan wargi 73028 atau 7311710. Kami tunggu wargi Dahlia. Assalamualaikum, obsesi pagi Dahlia. Dengan siapa Ibu? Ceni. Ya, mangga silakan Bu Nani. Mau Kang Owo. Alhamdulillah.
Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sehat ya Bu Dani ya? Alhamdulillah, doa anak sadayana Pak Ustadz. Alhamdulillah. Ibadah ngangkeun ngangkeun kasadayana nya. Kita tahu Bu Haji nang diri sumung satunung parapasanana sareng ti ibu sadayana mudah-mudahan Allah ngabales kasayanana. Amin ya Allah. Mudah-mudahan amal saleh. Ya Rabbal alamin. Amin. Saleh salihat. Ya, irina barokah Allah. Amin. Tidak kawan tasirona turnuhul isina, mudah-mudahan saya tentu saja berlipat ganda. Pak Ustadz, mungkin abdi yang bodoh. Mohon kumaha. Kenapa Pak Ustadz paling seringnya dina cerat-ceratnya kan diayakan erinan, bahwa di angsa ayat selalu ayat infak sedekah kalau udah seperti itunya. Upami kita, bukan itu yang infak sedekah paling kan Pak Ustadz di kedah diekeun di umajah kasadayana. Rumangga pangsan bilih anu bade, tak itu kan kanggo teh ngadamel surga kurang di ngadamel bumi di itu di mana di surga kurang. Katanya seperti itu. Tentunya beliau lepas kalau enggak. Mungkin ke Pak Ustadz. Tak seperti itu. Rumangga upami umajah itu kasadayana misalnya kurang infak sedekah bilih anu bade enak seperti itu. Ta eta saperti untuk salebet mungkin di Pak Ustadz. Ta eta. Pak Ustadz hatur dalam kasadayana nu teu damang sing didamangkeun nya. Sehat walafiat sadayana obsesi. Teu Pak Ustadz Kang Wowo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Obsesi Pagi Dahlia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, dengan siapa Ibu? Sekarang Teh Aida. Teh Aida di Cipanas. Silakan Teteh. Kumaha Pak Ustadz, damang sareng Kang Wowo. Alhamdulillah Rabbil alamin. Pak Ustadz, punten ieu teh abdi teh bade hayang dijelaskeun surat An-Nisa ayat 150 Pak Ustadz. Anissa 150 baik Teteh. Tapi penjelasan apa yang rada alon-alon demati di serat di ku abdina di dieu. Mohon banget Teh. Mun sakitu wae Pak Ustadz. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tadi dari Bu Nani dulu Pak Ustadz. Bila dalam suatu majelis menghimbau pada seluruh jamaah untuk ikut memberikan infak sedekah, apakah itu termasuk minta-minta? Oke, hari itu teh Anissa 150 kan? Oh, 150-nya. Baik. Warga Dahlia ainu namina infak, namina sodako, itu anjuran Rasulnya, anjuran Allah di Al-Quran. Anfiku min thayyibati ma kasabtum. Jadi infak sodako mah eta mah anjuran ti Allah, anjuran ti Rasul. Allah tidak suka terhadap orang yang pelit, bahkan Allah tidak suka orang yang pelit. Bahkan orang yang pelit itu bakal jauh dari surga, jauh dari manusia, jauh dari Allah. Al-bakhil ba'idu minan nas, ba'idu minal jannah, wa ba'idu minallah. Nah, jadi Allah ge teresep ka jaman pelit. Atau jelema teresep ka jaman pelitnya. So, surga ge teresepeun. Mantak jauh. Surga bakal jauh, manusia bakal jauh, Allah juga bakal jauh. Untuk siapa? Untuk orang yang pelit. Nah, terhadap orang yang dermawan, surga dekat, orang-orang dekat, Allah juga dekat.
Bahkan hadis yang sudah sangat populer, idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw amalin sholihin yad'ula aw waladin sholihin yad'ula aw ilmin yuntafa'u bih. Bahkan kata Nabi, sodako jariah itu adalah sodako yang akan ngalir terus pahalanya ketika orangnya sudah meninggal. Pahala nama teureun. Sodako jariah teh nyaeta wakaf. Misalnya ustad keur ngabangun pesantren, contoh ya namanya jorojoy we urang teh hayang ngawakafkeun artos, da kabeneran loba duitna di banknya. Boga aya kana 3 miliarna, 1 miliar dikaustadkeun. Wakaf eta teh. Pak Ustad ngadangu geuning di radio, cenah ustad teh nuju ngabangun pesantren, nuju ngabangun sekolah, nuju ngabangun masjid, abdi bade ngeringan ustad kitu. Mangga ibu hatur nuhun jazakallahu khairan katsir. Gitu. Mudah-mudahan dibalas ku Allah. Itu teh sedekah jariah insyaallah. Selagi eta pesantren masih kene ngadeg, selagi eta masjid masih kene tegak, selagi itu sekolah masih kene aya, maka insyaallah pahalanya terus ngalir. Agama tidak melarang kita untuk berwakaf. Agama tidak melarang kita untuk berinfak. Agama tidak melarang kita untuk bersedekah. Tapi nu dilarang teh asep anom menta-menta gitu ka jamaah. Ari ngahimbau kanggo infak kumaha pan ieu ke abdi ngahimbau ya. Ada teu maksa cenah ustad sumuhun. Da anu baramaen gitu maksa eta teh. Sok nu baramaen ya maksa teu? Tuh kan. Teu maksa. Manawi we cenah ieu mah aya rezekina kanggo abdi. Sasih reudeuk beujereun kanggo tuang gitu kan ieu baramaen mah judulna teh. Sanes kang wadamul diskotik sanes baramel mah kanggo tuang gitu. Apakah maksa? Jadi di sini tidak dijelaskan siapa posisinya. Yang penting bahasa hadisnya gitu. Bahasa hadisna teh sing saha jalma. Saha jalma mah berarti saha we. Teu pati-pati mazalar rajulu, teu pati-pati seseorang, seseorang tanya saha we. Bisa Asep Anom, bisa Kang Wowo gitu. Bisa siapapun. Teu pati-pati cenah seseorang yasalunas, menta-menta ka jalemna. Hatta ya'tiya yaumal qiyamati laisa fi wajhihi maz'atul lahmin, sehingga dia datang nanti di hari kiamat dalam keadaan wajah yang tidak berdaging. Mantak lamun Asep Anom hayang salamet tidinya ya Asep Anom wayahna nahan diri gitu. Nahan diri walaupun memang cek nafsu mah hayang gitu ta. Tapi di dia Asep Anom kedah nahan diri. Ari nyuhunkeun didoakeun mah misalna Asep Anom ka jamaah, aduh ibu-ibu sadayana nadapi doana abdi nuju ngabangun pondok misalnya, ngabangun madrasah. Pidoana mudah-mudahan saya ngareng saya barokah humil Quran Al-Fatihah. Oh sakitu. Pek teh kerangkring eta kan WA. Pak Ustad bagja ngiring ingah ngiring reus. Pak Ustad juga bangun da abdi ge hoyong kenging tuh Pak Ustad ganjaran ulah hawak Pak Ustad hungkul surga teh gitu. Abdi ge aja ka surga ku Ustad. Kumaha kitu maksudna ibu? Mohon abdi teh gaduh rezeki yang diinfakkeun we ka Ustad. Alhamdulillah. Ta eta anu kitu. Lain kudu hartina Ustad ngahimbau-himbau ka sadayana. Ai Ustad ngabahas tentang infak jeung sedekah mah kewajibanana Ustad mah.
memberikan pencerahan kepada masyarakat bahwa infak itu diperintahkan oleh Allah, itu diperintahkan oleh Rasulullah. Tapi ulah ustadz jadi beralih profesi menjadi seorang peminta-minta gitu. Baik. Data nuka hijinya Kang Iya Wowo. betul Kang Asep. Yang kedua dari Teh Aidah di Cipanas, terjemah dari Anissa 150 Kang Asep. Anisa 50 150 150 Iya. Ari surat Anisa teh surat AWW tentang perempuan. tentang perempuan. Teu aya dina Quran surat Ar-Rijal. Saya Wayahna we. jangan cemburu ya Kang ya. Aduh, bikin kakitunya unik nah. AWW mah. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna Ya Fariku. ayyufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna ayyattakhidhu baina dzalika sabila. Sesungguhnya orang-orang yang kafir kepada Allah dan Rasulnya dan bermaksud membedakan antara keimanan kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dengan mengatakan kami beriman kepada sebagian dan kami ingkar kepada sebagian yang lain, serta bermaksud dengan perkataan itu mengambil jalan tengah di antara yang demikiannya itu di antara iman dan kafir. Jadi ieu teh warga Dahlia ada manusia itu yang bersikap seperti ini. Cenah abdi mah iman ke Allah, ai ka Rasul mah moal cenah gitu. Daya Rasul mah cenah jelema cenah. Iman abdi mah kana kitab we hukul, kana Quran. Ka Rasul mah moal. Ari Quran mah cenah kalamullah, ari kitab mah ai hadis mah eta mah pidahu Rasul, ai Rasul mah cenah jalmi cenah gitu. Tah sok aya begitu sehingga teu percaya kana hadis teh. Nu dipercaya teh Quran hungkul, padahal tidak begitu. Kalau kamu beriman kepada Allah ya harus iman juga sama Rasul. Kalau iman kepada Rasul harus iman kepada Allah. Jadi antara iman kepada Allah dan kepada Rasul itu tidak bisa dipisah. Kalau beriman kepada Allah harus beriman kepada Rasul. Nanti nuju rada berkembang nanti ajaran-ajaran itu teh kamu. Jadi percaya nanti karena Quran we wungkul gitu, karena hadis mah teu. Sehingga sholat oge tilu waktu dan cek Quran mah sholat ge tilu waktu. Cek hadis 5 waktu sholat gitu. Ku sabab hadis itu dipercaya. Nah gitu. Padahal banyak ayat-ayat Allah dalam firman-firman Allah. Ayat yang lain, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang diperintah oleh Rasul kerjakan, apa yang dilarang oleh Rasul tinggalkan. Nah gitu. Jadi iman ke Allah teh kedah sareng ka Rasul tah. Ulah di setengah-setengah. ulah di beda-beda. Abdi mah ka Allah we wungkul, ka Rasulullah moal ulah. Itu yang pertama. Ada juga yang kedua, orang yang ngambil jalan tengah. Tah orang mah selaku orang beriman ulah gitu. Orang mah kedah tegas urusan keimanan mah. Iman ke Allah, iman oge ka Rasul gitu. Iman ka Rasul, iman oge ka Allah. Wallahu alamnya. Ibu Teh Aidah. Baik, aturan Kang Asep. Silakan Wargi, yang lain masih kami tunggu 73028 atau 7311 710 di pagi ini.
Juga pertanyaan lewat SMS dan WhatsApp sekali lagi mangga dikirimkan ke 0855 211 1015. Sambil menunggu Kang Asep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Nur di Ciparai. Pak Ustadz Badi Tumaros. Katanya ada yang berkata gini Kang, kita tidak boleh sholat sambil duduk apapun alasannya. Kalau sholat sunnah boleh, tapi ganjarannya tidak penuh. Cenah hatur nuhun Kang Asep. Ieu teh mana deh. Warga Dahlia, sholat itu harus dilakukan dengan berdiri. Sholat, ya, itu termasuk rukun dalam sholat. Sholat fardu nih ya, kita bicara sholat fardu. Sebagaimana dijelaskan dalam hadis Bukhari dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu qala kanat fi bawasir. Imran bin Husain ini dia punya penyakit bawasir teh ambeien. Oh, ambeien. Fasa'altun Nabiya sallallahu alaihi wasallam an shalah. Saya bertanya kepada Rasul tentang masalah sholat. Kata Imran bin Husain, ya Rasul cenah abdi teh kumaha da sholat teh lamun ngadeg teu tiasa ieu abdi gaduh panyamat gitu pertanyaan nanti. Maka jawab Nabi, sholli qaiman, sholat anjeun nangtung. Berdirilah kamu dalam sholat. Sholli qaiman. Fa'ilam tastati' faqaidan, kecuali kalau engkau tidak sanggup untuk berdiri, duduk. Fa'ilam tastati, kalaupun duduk juga tidak sanggup, fa'ala janbin, berbaring. Jadi alternatif pertama itu adalah berdiri. Kalau benar-benar berdiri tidak kuat, tidak mampu, baru boleh duduk. Dan duduk pun tidak mampu, benar-benar boleh berbaring. Itulah kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau misalnya ibu masih kena kuat berdiri, nangtung lah, kalau ujung-ujung ngambil duduk. Nah, pernah saya baca kemarin dari buku Amaliyah Rasul yang baru saya beli. Kalau sholat sunat memang Rasulullah lebih banyak duduknya daripada berdirinya. Jadi kalau sholat sunat boleh, mau duduk mau berdiri silakan. Tapi kalau untuk sholat fardu, yang namanya berdiri dalam sholat itu adalah rukun. Artinya segala sesuatu yang harus dipenuhi. Kecuali kalau benar-benar tidak mampu. Nah gitu ya, demikian. Hatur nuhun Kang Asep. Assalamualaikum. Obsesi Pagi Dahlia. Waalaikumsalam. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga silakan Teis. Mohon panggilan jaman. Alhamdulillah. Ustaz hatur nuhun ya kamari kasumpingan anak. Oh Teis nuhun, sami-sami hatur nuhun. Salam ka Pak Joher, Bu Imas, sareng ka sadayana gitu nya. Oke, ting jantan ilmu anu manfaatnya tanggal wargi di dia sadayana. Amin. Amin. Ustaz pada naraskeun kieu. Dina upami sejarahnya abinya Ustaz kan saksieun anu nyararungkeun teh. Eta teh kumaha tika abi kitunya nah kasihan song gitu. Sareng upami anu ngica aya doa eta ka Ustaz. Kaya ngahargakeun geus cenah cai doa ali mun eta mesernya terkait saingan eta teh kumaha engka dina panjarahan gitu nya. Tapi gitu saeueun anu kitu tadi orang Islam teh nah. Mohon gitu teh Pak Ustaz da kumahanya eta anu kitu Ustaz. Mohon itu baik Pak Ustaznya dan penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Obsesi Pagi Dahlia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa Bapak? Dengan Pak Admari. Pak Admari silakan Pak. Mau tanya apa hukumnya ketika ketinggalan sholat lalu kita menoel
orang yang di depan. Ya itu aja. Terima kasih. Bangga, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga dari PS dulu ya Pak Ustad. Jual air doa sona Kang. Di lebelan air doa. Air doa dijualan gitu ya. Di Jepang itu diteliti cai teh yang nelitinya seorang dokter namanya Dr. Masaru Emoto. Hasil penelitian teh ternyata air teh bisa merespon apa yang kita ucapkan. Air teh kalau kita mengucapkan kata-kata yang positif kepada air, maka respon air positif. Kalau dilihat dengan alat tertentu, itu membentuk kristal heksagonal. Awas promosi Kang, awas. Jadi indah gitu. Dan kalau diminum manfaat. Tapi ragu kia cek kurang teh misalnya, contoh air, kamu teh baik sekali. Manfaat kamu buat semua. Gitu. Itu tuh respon air teh positif. Nah, saya baru ngeh gitu kamu. Kenapa Rasulullah menyuruh kita doa dulu sebelum minum, sebelum makan gitu kan? Karena di dunia ini tidak ada kata-kata yang lebih baik daripada doa. Bismillahirrahmanirrahim. Teka bayang eta ngabentuk naon tah si cai teh gitu respon teh ke urang kitu teh. Tentu kalau kita minum itu barokah, manfaat. Tapi tentu tidak untuk dijual galeh seperti itu. Jika doa teh milik sorangan nama gitu ya. Jika nutus yakin doa teh bakal dikabul ku Allah. Iya, Pak. Ya cai doa. Masyarakat tadi bobodo. Nah itu yang terakhir benghar teh gitu kamu gaya teh. Ya amalun rajulun biadi teh sanes begitu. Gitu masyarakat datang ke Ustaz minta didoakeun mawacai. Da jarang mawa tarasi kamu mawacai teh. Ternyata memang diteliti di Jepang begitu. Respon air sangat cepat gitu kan. Minta didoakan ku kiai mawacai. Mangga itu. Tapi tetap kan kita itu yang menyembuhkan itu adalah Gusti Allah itu. Nah orangnya berobat ke dokter teh. Hakikatna mah nu nyageurkeun teh Allah. Da dokter teh bisa nyageurkeun, obat teh bisa nyageurkeun, rumah sakit teh bisa nyageurkeun. Nu nyageurkeun mah Allah. Jangan sampai kita terjebak kepada kemusyrikan gara-gara kita berobat kepada siapapun ya. Nah terus enak cai dijualan gitu. Ya ingat jual cai mah itu masalah. Iya laba cai doa Kang tah. Bedah ya macam cai doa. Jualan jadi mahal hargana. Ya itu mah tanggal walar nyalira. Ustadna nu kitu banyak. Tanggal walarnya lira kan ikan wawo maulah we gitu mau 2 galon amin. Ulah lebih ke panayeuna mah ku penampilan ge geus robah penyebutan jelema teh nya Kang Wawo make jubah we di jalan terus di sorbanan gitu kan dianggap teh kiai teh dengan sama mah dari ka mana ya. Gitu warga dahlia. Kumaha atuh cenah eta urang meser nyari urang mah teu kumaha urang we. Rek meser mangga teu meser gitu naon-naon mau dipaksa meureun. Sugahan sok sia meuli lamun digebuk teh kata gitu aja. Baik Kang Asep Batanawan dari Pak Admari tadi tentang beliau masbuk dan juga meminta jemaah di depannya untuk bergabung atau memberitahu ikut berjamaah dengan dia katanya kan. Hukumnya bagaimana? Memang itu adalah sunnahnya begitu. Kalau kita datang belakangan ada orang sedang sholat sendirian, nah, sebagai kode maka ditepak tak-takna.
plak gitu dah. Lamun dia ngasih isyarat misalnya tangannya ke belakang, berarti itu dia sedang sholat sunat. Kalau dia tidak ngasih isyarat, berarti dia sedang sholat fardu. Nah gitu. Atau misalnya kita dalam berjamaah itu sudah penuh saf, kita datang. Nah, supaya kita tidak sholat sendirian, maka tepak tak anu di tengah-tengah teh, plak gitu. Kayak mundur kan, dia paham bahwa ini di tukang tarik sholat sorangan, mundur dia. Nanti yang lain bergeser sehingga rapih kembali gitunya. Tah, ketika dia mundur, bapak ulah asup ka jero kadinya. Bisa karena pergantian pemain. Pernah ya kejadian gitu kalau ya balik ke halaman gua tuh gua abdi tepak gua abdi teh tak mundur tah lain abdi nu nepak abdi nu ditepak gitu. Tepak tak mundur abdi teh tah begitu mundur sup teh aduh ampun gitu. Aya dina medsos mah geuning langsung digebuk gitu. Ari abdi mah teu wani. Aju aya ku kitu sagana. Bener, eta pengalaman kealaman. Nepak abdi teh. Aya nepak mah bener, nepak tak. Oh iya merenang hayang aya batur gitu. Mundur abdi teh, begitu mundur sup asup pernah. Lain gitu tah, Pak, lain gitu. Urang mundur teh, tah urang sholat yang manehna nu mundur tadi. Dan nanti sab yang lain bergeser supaya sempurna. Gitu ya demikian. Atur nuhun Kang Asep wargi Dahlia. Masih kami tunggu pertanyaan wargi di pagi ini, baik lewat SMS, WhatsApp dan juga telepon masih kami tunggu. Tapi kita rehat dulu sejenak buat beberapa pesan berikut ini. Tetap bersama kami hanya di Obsesi Pagi Dahlia di 101,5 Dahlia FM Bandung Goyang Sik Asik. 101,5 Dahlia FM Bandung Goyang Sik Asik wargi Dahlia. Kita kembali bersama di Obsesi Pagi Dahlia, masih bersama dengan Wowo dan juga Kang Asep Anam dari Dua Kang Wargi di hari Selasa 10 Desember 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Ustad. Acil di Pasir Keramat Soreang. Kang Asep ade tumaros. Acuk kena najis anjing Kang. Apakah sama membersihkannya dengan ada satu kali diselang oleh tanah atau naon Kang Asep? Kalau najis dikenai oleh najis anjing ya, itu mah memang begitu aturannya. Tuhuru ina'i ahdikum idza walaga fihil kalbu ayyagsilu sab'a marratin ihdahuma biturab. Itu kata Nabi kan begitu. Jadi apabila sucinya sesuatu gitu akan menjadi suci apabila kena najis anjing, maka dengan cara 7 kali basuhan dan salah satunya dengan tanah. Nah, lamun hoyong bersih tidak najis maknya gitu. Mau baju, mau piring, mau gelas, mau badan kita, mau apapun ya. Bersihnya itu dengan begitu. Ya. Baik, hatur nuhun Kang Asep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari hamba Allah. Nuju salat hoyong hitut betul mah hoyong di kenging barokah ya. Maksudnya teh nahan kentut Kang. Gaduh teh kenapa. Aya nu hoyongan jadi. Nah ini bagaimana Kang Asep, ini hukumnya bila kita menahan mau kentut ataupun juga mau buang air besar dan kecil hatur nuhun Kang Asep. Buang air besar mau buang air kecil ya. Keur salat menang teh menang. Ke sholat menang hitut menang dan batal sholat nah gitu. Lain sholat nah unggul nu batal teh wudu lagi batal iya. Batal sholat nah batal wudu nah jadi lu naik sholat deui wudu deui sholat deui tino deui balikan deui gitu. Tu menang cenah keur sholat tu menang hitut menang cek saata menang. Justru makruh lamun ditahan. Nuju sholat, hayong pipis ditahan, makruh.
menuju sholat hayang hitu ditahan makruh. Itu hari batal mah ngan makruh. Jadi kumaha tuh bijilkeun. Jadi ketika ada pertanyaan, menang teker sholat itu menang. Ngan batal sholatna, batal wuduna gitu. Ya, demikian. Atur nuhun Kang Asep, ini dengan Teh Neng di Cililin. Mangga. Kang Asep cenah dugi ka ayeuna mamah teh suka masih membohongi sama anak-anak cenah. Dosa atau tidak cenah. Eta penyakit itu eureun-eureunnya bohong teh. Dosa teh nya dosa bohong mah gitu. Iyyakum wal kadiba, kata Nabi kan begitu. Awas, tong sok ngabarohong anjeun. Bohong teh sumber segala perdosaan teh tidinya mimitina teh. Ya eta tina bohong. Ya, aya bohong-bohong anu dibolehkeun. Contohnya bohong suami ke istrina atau bohong istri ke suamina demi menjaga keutuhan rumah tangga supaya salakina senang, supaya pemajikanna bahagia. Contohnya misalnya salakina pulang di Bali misalnya manggalikeun baju tah keur pamajikanana. Maklum aya lalaki teh urangnya kurang pati apal kana balanja teh. Pokoknya wajah itu nyaah keur pamajikan balik datang ke imah. Padahal meta baju teh kuring patutnya cek pamajikan teh gitu, cek hatena teh jaba kain kasar misalnya gitunya, jaba model gitu bogoh gitu. Pokoknya mah teu pikahayangan we. Cek salakina teh mah ya bapak wih udah di Bali ya masalah cuk kumaha cek mah saya teh cek pamajikan teh aduh pak ieu mah bapak menitiasaan katanya karesep mah teh apal bapak mah kan dia itu kan mah atoh salahnya bunga gitu dipapake we mau poe teh ku pamajikan teh nya beki atoh salah kita teh beki bahagia padahal maksudnya dipapake teh ngaratar heruk sakit maksudnya. Nah itulah bohong yang seperti itu diboleh. Pemajikan masak misalnya asin pisan sayur kumaha mah pak masakan mama aduh dahsyat luar biasa. Tidak ada sayur sop di dunia ini yang paling enak kecuali buatan mama. Ya tuh orang tuang sareng tidak harus pemajikan. Aduh ini asin kita karena sakit ya. Nah itu warga dahlia. Bohong seperti itu boleh. Bohong-bohong seperti itu. Tapi lain bohong selain itu tidak boleh. Ya. Baik, Kang Asep. Ibu Eni di Sindang Laya, assalamualaikum. Kang Asep bade nadapi doa pun biang. Ibu Siti Aisyah yutos lami pisan tedamang sangakan mugi enggal disehatkeun sampurna kanggo ibadah. Amin. Ya Allah, Ibu Siti Aisyah di Sindang Laya. Ibu Nabu Eni mudah-mudahan yang damang dari Ibu. Amin ya Allah. Allahumma rabbana sadhibil ba'sa syafila sifa'ila sifa'ila ya qadir saqama amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu Dedeh Kang Asep bade tumaros. Banget. Dalam sebuah pernikahan wali atau napi bapana teh dongkap mung masihan surat saudara Kang Asep surat naon surat biru kumaha itu surat naon surat kuasa panginten Kang Asep kumaha nikahna sah atau nepi teu atur nuhun sah ngawakilkeun meureun diwakilkeun we ku Pak Naib atau ku kepala KUA mangga teu salias-lias. Ya, jadi badai dongkap nyalira, badai ngawakilkeun tiasa. Sah pernikahan.
Hatur nuhun Kang. Assalamualaikum. Sareng hamba Allah di Cirawa. Assalamualaikum Kang Asep. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abdi dan namutkeun barang sesah cenah nu mayat teh. Bade diikhlaskeun tadi nama. Dan ninggal di sosmed cenah Kang Asep. Kumaha? Eta jalma teh geuningan, wes cuy ya di luar mah bade ditagih deui kumaha cenah. Medsos, sosmed. Tagih we dah hak urang nya. Hak anu mereng injem nya eta nagih. Gitu. Anu diinjeman nya wayahna lamun ditagih. Lamun aya bayar, lamun teu aya nya persaban. Minta hampura. Alus lama mah ditagih kudu udang minta hampura heula. Aya can aya mah keur mayarna. Kecuali lamun keur mayarna tos aya, buru-buru bayar gitu. Sebab nunda-nunda pembayaran eta teh zalim masukna. Matlul ghani zulmun. Hatur nuhun Kang Asep. Teh Yati Bonyo Gacor, hatur nuhun teteh sudah bersama dengan obsesi. Salam baktos ka Kang Asep. Salam silaturahim ka sadaya wargi Dahlia mugia nunuju panteng obsesi Dahlia dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur nuhun Teh Yati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hamba Allah dari Rancabali Kang di Patenggang. Aduh, ini caket. Pak Ustad minta maaf kepada orang yang sudah meninggal. Bagaimana soal Kang Asep? Dah bagaimanapun hati maman tetap cenah Kang ada we rasa penyesalan cenah Kang. Tah mah bikin ka kitu. Geus mau kaharak minta hampura ai keur hirup nya pilaengkeun ulah kitu. Kada islah teh urusan teh keur harirup keneh di dunia. Sebelum geus kabawa maut mah bisi cilaka. Diberesan di akhirat maripuh. Orang boga masalah jeung kolot, jeung budak, jeung pasangan hirup ya selesaikan di dunia. Termasuk jeung tetangga. Selesaikan di dunia. Bisi selesai atau selesai ayeuna mangke diselesaikan di akhirat. Nah, gitu Kang Allah. Baik, terima kasih banyak Kang. Ayeuna mah tos kejadian misalnya can sempat minta hampura ka bujang maut. Dari maut yang ngadadak geuningannya tara bebeja heula. Di ujung maut lah gitu teu apa. Ayeuna mah tobat we ka Allah nyengakeun nya. Kecuali lamun aya urusan masalah harta. Kan aya ahli waris na ari eta. Tinggal dongkap we ka Ahli waris. ahli waris kemukakeun. Tadinya hubungan aja ahli warisnya demikian. Hatur nuhun Kang Asep. Teh Desiana hatur nuhun teteh sudah bersama dengan obsesi pagi Dahlia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Olet di Pasir Baru Cianjur. Salat Jumat di rumah dikarenakan hujan turun. Ai Kang Olet. Di mau kena bagaimana salat Jumat ya. Teh aya panjang kan kumaha itu. Salat Jumat mah di masjid berjamaah. Karena ya salat Jumat mah kedah jamaah di masjid. Komo madhab Syafi'i 40 jamaah lagi. Eta teh 40 teh anu istiton penduduk asli di dinya. Lain barudak deui. Menus balik. Tah jadi berjamaah salat Jumatan mah di masjid dijamaahkeun ya demikian. Hatur nuhun. Ini juga dari Teh Yanti di Banjaran. Hatur nuhun Kang Asep tausiahna sareng gerang doana kangge keluarga sareng oge ipar Teh Yanti cenah. Insyaallah bade dioperasi aya panyawat kencing batu sareng Kang Asep mugi dilancarkeun. Amin. Sehat deui sakumaha hari-harinya. Allahumma ya syafi al-amrad Allahumma rabbana satibil syafi la syifa illa syifa ya qadir sabar. Amin ya Allah rabbal alamin. Cemutia hatur nuhun cece doana kangge pun incu Dede Gania soalnya Kang Asep kantun leuleusna eta mah alhamdulillah tos bihari-bihari kantun healing proses soalnya Kang Asep mugi enggal damang deui hatur nuhun amin. Rumah jena memayu berartinya. Di tawaran segala rupa mah ayeuna keur kitu.
keur mujihna resep barang tuang so si enggal damang Amin. Amin. Teh Ipah di Citalahab Kang Asep. Talahab di mana? Citalahab tak kirang terang ki kurang anu Aya di Al-Qur'an ya Talahab. Citalahab. Terang-terang Kang Asep ya nu supados nu gaduh hutang, gaduh samatan teh pilih ditagih teh kedah amak-amakan. Ya, kedua amak-amakan segala. Dari keur butuh nama nginjem geuning meuli senyum-senyum. Senyum manis. Ramah nah eta lagi buat amak-amakan. Derebes. Sebenarnya aku gitu amin tehnya mangga dilanjutkeun teh. Ini assalamualaikum Kang abdi bade curhat heula Kang Asep. So, Pun bapak teh tos ngantunkeun. Ari ketinggalna bumi 3 Kang Asep. duh seueur geuning. Mohon tah. Putra teh sadayana aya 7. 7. Pamaget 3, istrina 4. Istri opa. Ku abdi teh ditaroskeun da bumi nu kapungkur mah tos aya wasiat ka putra nu pangais bungsu hiji sareng nu kalima soalna Kang Asep. Janten sesa hiji deui teh kada dibagi ku 7-an teh kumaha menurut pandangan ti Kang Asep. Kedahna nu 3 urang totalkeun atanapi sesuai wasiat hatur nuhun Kang Asep. Wasiat mah tidak boleh lebih dari 1/3. Wasiat mah nya tinggal we eta wasiatna lebih teh tidak 1/3. Bisi misalna anu 2 mah laletik. Oh hiji mah gede gitu. Coba alus 2. Nu hiji mah hargana ukur 200 ribuan misalna. Nu 2 mah 200 ribu sementara ieu mah 1 jutaan ya Kang ya. 1 miliar misalnya. Berarti masih boleh ya wasiat seperti itu. Kecuali kalau misalnya wasiat itu melampaui dari 1/3 harta. Badami we eta mah. Kumaha eta harta warisanna dibagi 7. Sanes dibagi 7. Pan putra pamaget itu tadi sabaraha hiji? 3 Kang. 3 nya. 6 cenah. Ari istrina sabaraha? 4 Kang. Istrina 4. pamajikan. Oh, Tadi dijelaskan. dijelaskan. Berarti bagian anak istri 1/8 nya tah sesana ka anak-anak. Sesana teh. Kumaha bagian anak-anak? Nah, anak-anak teh ngabagian teh ku sabab anak lalaki aya 3. 3. Nah, kan 2 bagian. Berarti 3 kali 2 Nah, genap. Tambahan 4 jadi 10. 10. Nah, jadi keur budak lalaki 2/10 kali sesa harta tadi. Keur budak awewe 1/10 kali sesa harta. Ya, demikian. Hatur nuhun, semoga cukup jelas ya Ibu ya. Mudah-mudahan kalau kurang jelas datang kemari jangan lupa untuk bawa dendaannya Kang Asep. Nah, atas menta-menta dewa itu. Aduh, keceletot. Kanggo ari hideung mah cenah. Udah sok aya geuningan, ujug-ujug gurunyung we ka dieu nyanak bubur. Bunda, eta teh bunda. Bunda. Lain buburna bubur geuning ujug-ujug. Ya amplopna. Teh, Kang Asep mah. Eta urang nolak ulah, ulah ditolak. Temenang nolak rezeki teh haram. Jeung menta-menta ge eta teh haram. Jadi menta-menta haram nolak oge haram gitu. Nah, supaya ulah bikin ka menta-menta Ustad deh, maka jamaah teh kudu hidang gitu kita. Jangan sampai ada haram di antara kitanya Kang Asep. Gitu. Aduh, subhanallah. Aduh, Kang Asep sana sekira sana Kang. Alhamdulillah waktu kita yang habis ya kan. Teman-teman warga Dahlia di subuh ini Kang Asep. Hari habis mana? Memang setiap ayah awal pasti ayah akhir, ayah perjumpaan pasti ayah berpisah. Nah, sakitu pina wargi Dahlia. Sehat sadayana, barokah sadayana, berlimpah rezekina sadayana. Atunan rupi nu dipimaksa, dicita-cita di pikahoyong ku urang nu saena moga Allah sing dikabul dijabah. Atau pala putra urang sadayana sing sarareha, soleh, sareng soleha, ngabahagiakeun ka urang sadayana ti dunia demikian ka akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa akhir majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Asep, hatur nuhun Kang atas tausiah dan juga ilmu yang sudah disampaikan di pagi ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua wargi, khususnya diri saya pribadi untuk meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wargi Dahlia, terima kasih banyak sudah bersama dengan Obsesi Pagi, dan juga mohon maaf sebesar-besarnya masih banyak pertanyaan yang belum sempat kami bahas di pagi ini. Insya Allah besok kita lanjutkan kembali silaturahim dan juga tolabul ilmi kita hanya di Obsesi Pagi Dahlia di 101,5 Dahlia FM Bandung Goyang Asik. Sudah waktunya juga buat Wawo pamit dari Berangrang 28 Bandung. Selamat beraktivitas wargi Dahlia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.